an istorya mapapadapit sa mag-amigo na si Pai Picoy. Asin, si Pai Badong. Ining dua mga tugang nung kanindong idolon ini, ta ininduang ini makasalanon ini. Makasalanon ini. Kunyan ini, chick boy. Ang pagiging chick boy ninda, ginigibo nindang libangan. Kumbaga, anon sinda, sumasa kabilang bahay. Pero dyan, ang kasalang kanduang ini, para ikit ini. Inubos ng gad kayo ni ang 10 tugon ni Diyos, talagang giniribo gabos na kasalan. Giniribo na gabos. An estimate ko, day ini makakaabot sa kunyan. Day ini ako ni San Pedro. Day ini ako. Grabe ang kasalan ninda. Sarong beses na disgrasya sinda mga pangga. Gadanda, automatic na dead on the spot da so duwa. Na diskuido da sinda mga pangga, naligis da sinda kan pison. Inidan dua since na namaaram na sinda sa kinaaban mga pangga, na mati da ni Pai Picoy, tapos ni Pai Badong na medyo nagaangat na daan sa idang kaluluwa pasakat na da sinda mga pangga sa kalangitan kabado tama kasalanon sinda. Ngunyan, baka ko sinda sa langit makadiretso. Iyo ang pigkakabahan kanduwa. Dawa mga kaluluwa na nag-uulay pa. Nag-uulay pa. Kan pasakat na da sa langit so duwa, pag abot daan nila duman sa opisina ni San Pedro, isinikwal da sinda ni San Pedro. Sabi ni San Pedro, op. Masain ka mundua. Maano man ka mo digdi? No. Sabi ni Pai Picoy, San Pedro, padagusa man kami dyan sa langit. Sabi man ni Pai Lagatob, sige na tabi San Pedro, dawa sa rumbulan sana. Dahil sinda pwede makidunungan ki San Pedro mga tugang, talagang reject sinda sa langit. Dahil sinda makakadiretso, makasalanon sinda digdi sa mundong ibabaw. Sabi ni San Pedro, pasensya na ka mo, Pai Picoy, Pai Badong. Dawa anong gibuhon, tama talaga ka mo sa reservation. Pasensya na ka mo, lakaw-lakawin na yun, balik na ka mo duman sa imperno. Tinakot pa pati ni San Pedro sa duwa. Sabi ni San Pedro, mag-ingat ka. Iba mag-ingat ka, garo may pagbabanta. Di noche, so magbilas. Talagang imperno ang bagsak ninda. Ngunyan, pag abot da duman sa imperno kasi duwa, ay welcome pating kayo. Hinandaan pa, ha? May saro duman na desk officer na sarong demonyo, hinandaan pa da sa duwa. Sabi da kasarong demonyo duman sa receptionist sa imperno, welcome to imperno, Pai Picoy and Pai Badong. Pero yan, nagdagos na duman sa imperno so magbilas. Matawuhon da duman sa imperno mga tuga. Talagang nagkateripon ang duman so gabos na mga makasalanon. So mga chismosa, so mga paraiki, magbabayi, maglalaki, maghubin, maggurang. Ngunya, nariparo da ni Pai Picoy duman sa laog kang imperno mga tugang. So mga babae da, mayo da ang mga ari. Mayo da rin kanya. No. Hininghingan daan ni Pai Picoy si Pai Badong. Sabi, pading Badong, narisamon mga babae digdi sa imperno. Mayo bagan mga ari. Kumbaga duman sa tuya, may mga baak digdi sa imperno. Mayo. Ang mga kababaihan digdi, dawa lamang ko tabalagbag. Okay na. So mga babae da duman sa impyerno, mayo ining masiselang parte kan sa endang lawas. Ngunya, nagbalik si Pai Picoy tapos si Pai Badong duman sa naka-duty na demonyo. Pighapot ninda. Sir, mahapot ko lang po. Tano po ang mga babae digdi sa impyerno mayo nin mga ari? Sabi da kaso sarong demonyo. Syempre ta impyerno ini. Kung langit ini, igwa ko tayo. Kung igwa yung mga babae hindi langit ko tang nadumanan nila.
Mananggot ang pada ka so demonyo, so magbilas. Ano? Anong gusto nindong mangyari? Nasa impyerno na kamo, mamati ang panindo ang kalangitan. Maging law-abiding citizen ka mo, maging mabuot ka mo, as in, nung ka kamo manglamang ning kapwa, tadawa yaong kamo sa impyerno, dahil kamo makakanamit ning langit duma. Salamat Israelito Edora sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?